Bismillahirrahmanirrahim. Badabuah aia di Sirasa, salo manyalo lereng Marapi, lunak juo tanah nan rangkah. Jo salam kito mulai ceramah, tando kito basanang hati, silaturahmi kito baliak jo jamaah Mushola Al-Ikhlas Bonai Indah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala Rasulillah. Yang bahormati angku-angku, buya-buya, imam mushola, suluah bendang dalam nagori, suluah nan indak kunjuang padam. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Aianyo janiah tapian suci, minuman anak di nagori. Nan malam bacamin kitab, siang tagak bapituah. Yang ambo hormati angku-angku cadiak pandai, pamuko-pamuko masyarakat kami. Kayu gadang di tangah koto nan bahurek baaka tunggang, babatang badaun rimbun, babungo babuah labek. Ureknyo tunggang cukam ka bumi, pucuaknyo bulek cewang ka langik. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih jo balabeh, babungo rimbun di adat, babuah kato nan bana. Taruih kapado ibu-ibu kami di balakang, bundo kanduang, limpapeh rumah nan godang, sumarak anjuang nan tinggi, cahayo rumah selendang dunia, sumarak alam Minangkabau. Umumnyo dunsanak-dunsanak ambo, kaum muslimin dan kaum muslimat, jemaah subuah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaji kito pado subuah kini ko, yaitu tentang kato urang tuo-tuo kito. Apo tu? Harimau mati maninggakan balang. Gajah mati maninggakan gadiang. Manusia mati maninggakan jaso. Apo itu jaso? Jaso itu adolah amal soleh. Perbuatan-perbuatan nan elok, kalau kito niatkan karena Allah Ta'ala, mako itu manjadi amal soleh bagi kito di kemudian hari. Sebab kato Nabi dalam hadis yang sahih, yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, "Izal matal insanu qata'a amaluhu illa min salasin." Kok lah maningga manusia ko, mako terputuslah seluruh amalan. Kenapo terputus? Karano awak lah maningga. Solat awak ndak bisa lai, karano lah maningga awak. Amalan yang sudah-sudah tentu telah lah tercatat dek malaikat Rakib dan Atid. Untuk melanjuikan ke depannyo ndak bisa lai. Tapi ado tigo amalan yang tetap mengalir taruih-manaruih. Walaupun awak lah di dalam tanah, lah bakalang tanah awak, tapi amalan itu tetap mengalir. Apo tu? Yang pertamo, sodakatun jariyah, yaitu sedekah awak katiko awak iduik. Namonyo sedekah jariyah, artinyo sedekah yang mengalir. Asa katonyo tajri, mengalir. Jariyah. Nah, mako kito perbanyaklah amal soleh itu. Sedekah-sedekah. Apolai kito salurkan itu untuk anak-anak yang baraja agamo. Ha, itu labiah godang lo nilainyo lai tu, Pak. Kok ado anak-anak kito, utaknyo lai namuah baraja. Kito lai mampu untuak manolongnyo. Mungkin kito jadikan nyo anak angkek dek kito. Ndak jo awak anak tu, bialah nyo jo urang gaeknyo. Tapi awak sato mambiayai sekolahnyo. Itu ndak tangguang pahalonyo tu doh, Bu, Pak. Kito bacolah sejarah Mahmud Yunus. Sia urang yang ndak kenal dengan Profesor Doktor Mahmud Yunus? Itu urang pertamo yang menterjemahkan Al-Quran ke bahasa Indonesia. Alun ado urang sabalum itu lai tu. Urang ma nyo tu? Urang Luak Nan Tigo. Artinyo urang Minangkabau asli baliau tu. Di ma kampuangnyo? Sungayang, Batusangka. Ayah baliau bernamo Yunus. Nyo kan Mahmud Yunus, Mahmud bin Yunus kan itu. Kemudian ibu baliau bernamo Hafsah. Urang gaek baliau ndak mampu doh. Tapi mamak baliau yang bernamo Ibrahim, yang bagala Datuak Sinarosati, suku Caniago, mamak kanduang baliau. Apo kecek mamak baliau? "Sekolahlah waang Mahmud. Bialah mamak yang manyakolahan." Mako, pertamo baliau baraja, yaitu di pesantren, yaitu Muhammad Thaib Umar di Sungayang. Surau namo baso saisuaknyo, Pak. Kalau kini pesantren, eh. Ha, baliau, utak baliau ko, alhamdulillah, iyo jenius. Jenius utaknyo Mahmud Yunus ko. Jenius ko kan utak yang paling tinggi ko. Utak ko kan salapan tingkatannyo. Yang di ateh kali jenius, yang di bawah brilian, di bawah itu superior, di bawah itu cerdas, di bawah cerdas normal, di bawah normal debil, di bawah debil imbesil, di bawah imbesil idiot. Nah, tu di bawah sakali tu. Tu samo wajah urang sado tu, mirip-mirip tu. Ah, kito mungkin lai cerdas agaknyo, yo, Pak, yo. Atau brilian mungkin kito, gitu. Kok lai, yo. Cerdas lah. Ah, normal lah, tu di bawah itu lah tu. Urang sekolah satahun, nyo 2 tahun. Tu lai normal. Bapak dan Ibu, ah, iko jenius utaknyo Mahmud Yunus ko, Pak. Sabanta dapek palajaran inyo. Guru baliau mamuji baliau. Dikecekan ka mamaknyo, "Wahai Datuak Sinarosati, kanakan mamak tu iyo jenius, Mak," kecek guru baliau. Iyo bana jenius utaknyo. Ha, lanjuikan sekolahnyo isuak, Mak. Mamak dek lai mampu, mamak pedagang saudagar di Batusangka, urang kayo. Di sekolah dek mamaknyo sampai ka Mesir. Lah S1 baliau, lalu sajo palajaran dek baliaunyo. Tibo di S2 baru tasobok palajaran di surau dulu. Oh, iko palajaran di surau dulu. Oh, tinggi palajaran surau dulu kironyo, Pak. Ha, lalu S2 di Mesir baru sarobok palajaran waktu mangaji di surau. Ha, sampailah baliau manjadi doktor, bahkan profesor. Profesor Doktor Mahmud Yunus. Pulang ka Indonesia, baliaulah urang pertamo menterjemahkan Al-Quran ke bahasa Indonesia. Kini kok banyak bana lah terjemahan Quran, tetapi tetap referensinyo terjemahan Mahmud Yunus. Ka maulang lo urang terjemah, liek banyak lo ko jo, eh. Caliak jo terjemahan Mahmud Yunus. Ha, tu paelokan sajo bahaso-bahaso itu sajo sana kini konyo. Tetap acuannyo terjemahan Quran Mahmud Yunus. Bara pahalo dapek dek Mahmud Yunus sampai kini tu, Pak? Sampai hari kiamaik mungkin. Lai ado jo urang mambaco terjemahan Quran bahaso Indonesia, inyo dapek pahalo tu. Kemudian setelah itu, sia dapek pahalo lai, Pak? Mamaknyo. Mamaknyo nan manyakolahannyo dulu, ha. Mangalia pahalo sampai kini tu, ha. Ha, bayang dek apak tu, ha. Jadi, luar biaso sedekah jariah ko pahalonyo, Bu. Luar biaso. Mangalia taruih. Walaupun awak lah di dalam tanah, pahalo mangalia taruih. Awak ingin banyaknyo di nagari kito Minangkabau ko baliak ulama-ulama, supayo nagari ko diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapo nagari Minangkabau dulu berkah? Karano di nagari dan Minangkabau ko dulu banyak ulama-ulamanya. Sebab kato Nabi, ulama itu didoakan oleh makhluk-makhluk di langit. Bahkan somok-somok di dalam lubang sato mandoakan para ulama. Bahkan ikan-ikan di dalam aia pun sato pulo mandoakan para ulama. Tu dek berkah nagari Minang ko dulu banyak ikan di sungai-sungai, eh. Ha, caliaklah dulu, ikan limbek, kini ndak susuo ikan limbek tu lai. Ha, bi mailang sajo lai. Yo, ndak ado urang nan ka didoaannyo lai. Ha, ikan kapore, ikan tali-tali, ikan puyu, udang, banyak dulu di sungai-sungai Minangkabau ko. Karano nagari ko berkah dulu. Ha, karano di nagari ko dulu banyak para ulama, banyak urang-urang alim. Ha, mako kito salurkan harato kito untuk mencetak baliak para ulama. Sebab ulama ko ibaraik padi di tangah sawah ko, Pak, lah disabik, ha, ditanam baliak baru ka tumbuah, Pak. Namo ka tumbuah-tumbuah surang sajo tu. Ha, padi salibu nan ka tumbuahnyo. Eh, Pak, eh. Ha, kalau ndak ka ditunggu se tumbuahnyo, ndak dicetaknyo baliak, ndak ka tumbuah doh. Ha, apolai sekolah-sekolah agamo ko biayanyo yo godang, buek dek swasta, eh. Ha, tantu kito nan lai baharato, ha, sato kito andil, ikuik andil manyumbangkan harato kito, yaitu untuk sedekah jariah, untuk mencetak baliak para ulama-ulama di Minangkabau. Yang kaduo, pahalo yang tetap mangalir setelah kita maningga, au ilmin yuntafa'u bihi. Ilmu yang memberi manfaat. Ha, kok ado kito ilmu, ajarkan. Ajarkan ilmu. Indak ilmu agamo sajo doh, Pak. Ilmu dunia kok punyo kito ajaan. Kalau dahulu di Minangkabau kan banyak keterampilan urang Minang ko. Ha, cuman ado sabagian yang di-stop dek pamarentah, eh. Yo, bitu lo dek pamarentah awak, baa lo nyo awak kan. Urang awak saisuak pandai buek sanjato api, Pak. Ha, tapi dak buliah dah kan. Ditangkok, malah ditakut-takuti dulu kan. Akhirnyo lah putuih ilmu itu, eh. Pandai buek sanjato api. Kalau lah seandainyo dek pamarentah dipupuak ko, ha, dipaliaro urang-urang ko, ko dijadiannyo tukang buek sanjato kan. Kan hebat urang awak ko. Pandai buek sanjato api urang awak dulu. Tapi dak buliah doh. Ha, kalau dididik lah nyo taruih, dikombang ilmunyo, hebat-hebat urang awak. Bahkan urang awak dahulu, ado lo namonyo di kampuang, nyo dak dukun sabananyo, tatapi di urang awak namonyo dukun baranak, kan. Ha, pandai lo manjawek anak lahia, kan. Ha, ditambah ilmunyo dulu, ha, bara ka hebatnyo, dak putuih ilmu ko di nagari Minang tu, kan. Ha, banyak ilmu awak saisuak. Kemudian urang awak pandai lo basilek. Ha, ko nak baa kombang taruih ko, Pak. Kalau ado, Pak, nan pandai basilek, ajaan generasi mudo awak. Ajaannyo. Jan sampilik awak. Dek ilang ilmu silek di Minangkabau ko, dek basampilikan, dek ceke-ceke. Ajan nan sagonggam, tinggan nan sabinjek. Ha, beko dek murid, beko bitu lo. Diajan nan sagonggam, tinggan nan sabinjek. Akhia lah bantuak ikua moncik jadi. Samakin ka ujuang, samakin ketek, samakin ka ujuang, samakin ketek, akhia ilang lai. Ilang ilmu silek tu di Minangkabau lai. Caliaklah urang Jopang tu, kungfu-kungfu Jopang tu. Sabalun tacelontang guru, dek alun sonang ati guru lai. Ha, bitu. Cuman nyo, dek dak Islam. Kok Islam lah nyo tu, ha, bara pahalo dek nyo tu. Ilmu silek tu, ha. Ajan itu. Untuak a gunonyo ilmu silek dahulu di Minangkabau, bukan sekadar untuak bela diri sajo. Untuak mambantuak karakter laki-laki di Minangkabau. Sebab urang nan lah basilek diaja dari ketek, indak akan mungkin manjadi bencong doh, Pak. Iyo, ndak pernah jadi bencong doh. Sebab bangkiknyo LGBT ko kan dek banyak bencong ko. Ha, baa dek banyak je bencong di Minangkabau ko kini. Ha, dek ado je peminatnyo, itu sabana tu. Ha, kan dak ado ke bencong tu deh. Ha, bencong ko salah didik ko. Salah didik. Salah didik. Ha, lah terbukti ko, Pak. Ado dulu di kampuang, ha, sajak ketek apo dek kakaknyo, kakaknyo perempuan tu, barampek, eh. Ha, adiaknyo paling ketek laki-laki. Babadak-badak adiaknyo, bagi-bagi gaya daster adiaknyo, pakaian padusi, eh. Ha, bencong je jadi. Ha, sampai SD bencong, sampai SMP bencong-bencong je baru. Apak lai nak ilang aka dah, dimasuakan dek apaknyo sekolah ka STM Kosgoro. Ha, STM Kosgoro di Bonai. Kini kan dak ado STM tu lai, eh. Ha, masuak situ. Tibo situ, sipak-sipak dek kawan. Bencong ang, eh. Sipak, alah malawan, alah bacokak. Tomat STM lah jantan sajo, Pak. Ha, kan gadang pangaruah dek Pak tu, ha. Jadi, urang nan dididik dari ketek basilek, indak kan pernah jadi bencong doh, Pak. Sahinggonyo dahulu di Minangkabau ndak ado bencong-bencong tu. Ah, tu gunonyo silek ko. Itu gunonyo silek, bukan sekadar bela diri, bukan sekadar kesenian, budaya, tidak. Tapi membentuk karakter laki-laki Minang. Sahinggonyo luar biaso urang Minang saisuak. Yaitu di awal abad 18 tu, yaitu Datuak Mangkudun Sati dari Luak Limo Puluah. Jo kamanakannyo, painyo marantau ka Aceh. Ka Malabuh itu. Ha, marantaunyo ka situ, nyo bawa kamanakannyo. Ha, manuruik lo kanakan inyo, kalau Datuak nan elok ko, Pak. Kama Datuak pai, kami pai lo. Ha, dibawonyo. Inyo ahli silek tu, Datuak Mangkudun Sati ko, Pak. Ha, sampainyo waktu itu nyo bueklah, yaitu perkebunan lada. Ndak lado doh, lada. Ha, namo marica. Ha, nagari tu Rimbo Gadang baru. Ha, subur, makmur nagari situ. Waktu itu, Rajo Aceh, yaitu Sultan Jamalul Bahrul Munir, yaitu mamungut pajak ka Datuak Mangkudun Sati. Partamo lai dibayia, dek lah taruih-taruih sajo, ndak amuahnyo lai. Baa caro mari ko, ndak bisa kami lah. Nagari ko Rimbo Gadang dulu. Kami yang menyuburkan negeri ko. Ndak bisa kan? Akhirnyo Datuak Mangkudun Sati ditangkok, Pak. Ditangkoknyo. Ha, ditangkoknyo. Tetapi inyo dak amuah barubah pandiriannyo, dah toguah pandiriannyo. Ha, inyo lah mambuek, namonyo tu, prinsip dari Minangkabau. Payokumbuah baladang kunik, dibok nak urang ka Kuantan. Indak namuah kuniang dek kunik, bapantang lamak kanai santan. Dak namuah nyo barubah dah. Indak ka mambayia pajak dah nyo. Pajak ah lo ko nyo. Akhirnyo ditangkok. Dek ndak amuah barubah prinsipnyo, lah ditangani bagai dalam pinjaro, ndak namuah dah. Akhirnyo dek Sultan Jabalul Bahrul Munir dijadikannyo pengawal, pengaman kerajaan. Ha, hebatnyo, pengaman kerajaannyo. Inyo lo ketuanyo. Lai namuah Datuak Mangkudun Sati. Namuah ambo nyo, cuman lindungi anak kamanakan ambo. Jan dipungut pajak. Ha, biarkan inyo berkembang di siko. Ha, jadilah, kecek rajo. Akhirnyo waktu itu, dijadilahnyo pengawal, pengaman kerajaan. Bahkan dinikahkannyo dengan seorang putri kerajaan. Dari pernikahannyo, lahirlah anak duo urang. Yang partamo Tengku Nan Sultiah, nan kaduo Tengku Tan Mahmud. Ha, Tengku Nan Sultiah, itulah ayah kandung dari Cut Nyak Din. Tengku Nan Sultiah, ayah kandung dari Teuku Umar. Ha, sahinggonyo disobuik di urang Aceh sampai kini, yaitu dua pahlawan nasional dari Aceh, Tengku Umar dengan Cut Nyak Din, adalah dua putra-putri keturunan Minangkabau. Yaitu cucu dari Datuak Mangkudun Sati. Cucu dari Datuak Mangkudun Sati. Nah, jadi Teuku Umar itu cucu urang Minang tu, Pak. Bangga urang Aceh, pahlawan kami, Teuku Umar dari Aceh. Cucu datuak kami tu mah. Dari Minangkabau, cucu dari Datuak Mangkudun Sati. Ah, caliak urang Minang saisuak, Pak. Pandai basilek, toguah pandiriannyo, kuaik agamo, pandai mangaji. Sahinggonyo urang Minangkabau kama nyo pai, indak ado nan tabuang lah. Urang Minang 3 ari se bongak di rantau urangnyo, nan kaampek ari manjua urang. Bapak dan Ibu hamba Allah yang berbahagia. Ah, jadi ilmu ko wariskanlah kepada generasi mendatang. Ha, insya Allah nagari ko tetap akan maju. Yang katigo, kecek Nabi sallallahu alaihi wasallam, amal yang tetap mengalir taruih-manaruih, yaitu waladun sholihin yad'ulah, anak soleh yang mendoakan orang tua. Ha, anak soleh di siko ternyato bukan anak kanduang awak surang, Pak. Disabuikkan oleh doktor, yaitu Ariful Bahri, ha, yaitu seorang ustad lulusan Madinah, urang Pakanbaru, urang Kampar. Ha, beliau mangecekkan, yaitu bukan anak awak surang. Sebab datang dalam hadis itu, waladin, dalam bentuk nakirah dalam bahasa Arab. Ndak pakai alif lam dah, al-waladu, ndak. Tapi waladin, berarti umum anak itu, bukan anak awak surang. Lai anak soleh mandoaan awak, walaupun ndak anak awak, tetap sampai pahalo ka awak. Sahinggonyo urang Minangkabau baprinsip, bukan anaknyo sajo nan nyo didik, kamanakan iyo juo. Yaitu kaluak paku, kacang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggok, kan dibaok nak urang saruaso. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang. Urang kampuang dipatenggangkan, tenggang nagari jan binaso. Artinyo, urang Minangkabau, indaknyo anaknyo sajo doh. Kok iyo lai anak awak jadi soleh beko, kok indak beko, wah. Tu indak dapek wah doa anak yang soleh doh. Ha, tapi kanakan lai ado nan soleh. Ha, kanakan mandoaan awak. Ha, jadi, kok dapek kaduo-duonyo, anak soleh, kamanakan soleh pulo. Ha, urang lain awak didik lo jadi soleh, mandoa lo nyo ka awak, ka Allah, untuak awak. Sampai lo pahalo ka awak tu. Sahinggonyo Doktor Dasman Yahya Ma'ali, itu ahli hadis nomor duo di Asia Tenggara itu, diakui itu, cum laude nilainyo di Madinah tu. Itu urang Kampar juo tu, Doktor Dasman Yahya Ma'ali. Ha, nyo ka mama, Pak. Itu dalam saku-saku jubahnyo tu, nyo mambaok coklat tu. Coklat. Ado anak-anak ketek, "Siko, siko, siko, ko coklat." Diagiah-agiah anak-anak coklat tu. Mungkin, alah kecek anak-anak juo nyo. "Ya Allah, ampunilah doso gaek ko, ya Allah." Gitu nyo anak-anak agaknyo. Ha, jadi sayangi anak-anak ketek-ketek ko, Pak. Mudah-mudahan awak bisuak didoannyo. Ha, jadi bukan anak awak surang, tetapi seluruh anak-anak soleh yang mandoaan awak tetap mangalia pahalonyo. Ha, itulah keutamaan dari amal soleh itu. Apo kecek Allah, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Kami ciptakan manusia itu sebaik-baik bentuk kejadian. "Tsumma radadnahu asfala safilin." Kemudian Kami kembalikan manusia itu kepada tempat yang serendah-rendahnya. Yang serendah-rendahnya, kata Imam Ibnu Katsir, di dunia maknanya pikun, Pak. Pikun. Tu asfala safilin tu. Ha, makan lai lomak je, aka lai ilang. Ha, tantu lai. Sumbayang dok be lai. Ha, sumbayang, Pak. Alah, wuduk apak lah. Ha, lai alun bata lai. Duo kali takontuk baru. Ha, itu namonyo pikun tu, Pak. Itu namonyo asfala safilin. Kalau di akhirat, maknanyo narako tu. Asfala safilin itu, kata Imam Ibnu Katsir. Ha, dikembalikan ke tempat yang serendah-rendahnya, narako. Dikecualikan di Allah setelah itu. "Illallazina amanu wa amilus solihat." Kecuali orang beriman dan beramal soleh. Di dunia, insya Allah, nyo ndak ka pikun doh. Ha, bahkan, taruihlah, Pak, baco Quran, kecek para ulama, ndak ka pernah pikun sampai tuo doh. Ha, baco Quran tiok ari. Ndak ado kan pernah pikun doh. Ado ndak sejarah sahabat nan pernah pikun? Ndak ado doh. Banyak lo sahabat nan sampai tuo umuanyo, ndak pernah pikun, karano tiok ari baco Quran. Kemudian di ujung ayat, "Falahum ajrun ghairu mamnun." Untuk mereka pahala yang ndak putus-putusnya. Ha, di amal soleh ko pahalonyo ndak putus-putusnya doh. Ha, itulah kaji kito, Bapak dan Ibu. Banyak siriah di balai, sagitulah sajo dalam carano. Banyak urang nan pandai, sagitulah sajo dari ambo. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.